Usai membuat gaduh di Malaysia, band T1975 batal tampil di acara Festival Musik WITFest 2023 Jakarta yang dijadwalkan digelar hari ini pada Minggu, 23 Juli 2023. Hal itu diumumkan oleh WITFest melalui Instagramnya. Tidak hanya di Jakarta, T1975 juga membatalkan konsernya di Taipei. Pelantun Dimai Mistake ini tidak menjelaskan secara rinci alasan pembatalan pertunjukan di Jakarta dan konser di Taipei. Mereka hanya menyinggung soal kejadian baru-baru ini yang membuat T1975 memutuskan untuk membatalkan acaranya. Mengutip Kompas TV, sebelumnya festival musik 3 hari di Kuala Lumpur dibatalkan pada Sabtu 22 Juli kemarin setelah band Inggris T1975 melakukan tindakan nekat. Pembatalan itu dilakukan setelah vokalis T1975, Mati Heali, memberikan pidato yang mengkritik pemerintah Malaysia karena mengkriminalkan hubungan sesama jenis. Setelah pidato Heali, basis band Ross McDonald menghampirinya, dan kedua pria itu berciuman saat membawakan lagu I Like America and America Likes Me. Demikian berita update terkini dan nantikan update berita lainnya hanya di kanal YouTube tribunbanten.com. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share.